Txij no choj kuv coj koj mus saib kuv cov teb hab kuv cov qab kws kuv yug nyob teb chaws Amelikas. Cov qab no puab nyiam noj mov xwb lawm cov no na. Cov no yog vaam cov, cov no yog 50 tus hab. Cov nuav le kws ib lub hlis los ib lub hlis ntau cov nuav. Cov quas ib ib eub eub tseem nyob huv ntawd cov ntawd tau le kws ib lub hlis nuav hab. Ob tug nam tub ntawd tseem tab tom rauv taws. Tsis txawj hais lus Moob li na. Tsis txawj hais lus Moob li ces yuav tau hais lus Amelikas ua dlib ua dlob rau ne. Txiv Choj, no yog Yij Nyaj Vwm hab Npaub hab Paj Yas hab Cua, yog kuv cov muam tus hlub rua tus yau tag nrho puab peb leeg tab sis. Raccoon muab pob kws noj taag lawm, muab ntuv taag cuag. Nws nuav tsaug hab nploog ntuv, nuav yog raccoon ntuv xwb na. Heev tsis heev nws muab noj taag nrho li na. Nyav kws nws nuav ua li Moob has nyav ua nav nyuj xwb tsis tau sav nws twb muab noj taag. Xyoo no kuv cov taum pov mas taum pov zoo tag tag li na. Kuv muab xov vaaj rau kuv tsis pub mus lwj noj mas zoo tag tag. Tab tom tawg paj lab vog lawm. Ua pob kws los zoo pob kws pob dlawb vog xwb, peb tej pob kws teb chaws no ces qis qis taub li xwb. Taum pov zoo tag tag, taum pov txij nkaus no. Kaab taum pauv no rau tod mas yog organic taum pauv na, tsis rau chiv li na. Cov pub muas lwj xwb tsis rau chiv, tab sis mas nws kuj zoo kawg tab sis muas lwj twb muab noj noj, muas lwj muab noj noj txhais tsis luj heev na. Qhov ntawm nuav yog sab tid ces yog zoo nyob sab tid na. Ntawm nuav yog kuv tseg rua thaub Meskas tuaj txav nyom na, txav nyom ua zaub nyuj thaub Meskas laij teb pub rua kuv. Koj paub txog ntua xwb ces lawv xav kom yus qhib yus cov phij xob tib si, qhib tag nrho xwb ces los ces mus qhov twg hais rau tus nyuam Nplog tias, kuv ua koj hais siv tus kuv hlo ntev ntev sob nyo le los. No ces kuv hais tias nws nyuam Nplog tias koj los mus noj peb caug no ces qhov uas koj paub qhov uas tseem tau peb zaug na, kuv nqa thaub xeem ib cov CD nyob tib si tuaj nyob hauv tib si na, ces thaub los tshawb pom thaub, koj mus concert tuaj los ces me nyuam Hmoob Nplog mas tiag. Hnub no puab tas puab yuav tuaj noj zaub pem teb no tab sis mas sov, nqaj xwb es. Puab tas noj mov xwb tab sis nqaj xwb. Dlab laug teb ntau li ntau, koj saib dlab laug tu qab dlub quas vog no lawm. Ua dlab laug cov qab coob yog. Ya lawm, ya lawm, ya lawm. Pob kws txua sab tag nrho lawm lauj. Tag nrho lub hlis no xwb ces nim no dlaab lauj ne. Ib nyuag kab lawv ntug teb nrog no xwb ne. Cov kab lawv ntug teb nrog no xwb noj tsis taag. Ui, txhob saib kuv tej taub ko. Thaub. Cov no luag cog yuav lub taub, tsis yog cog noj ntsis. Tej qe taub luag tsis ca laug. Cov ntsis taub mas nqis txhua txhua tug seb ntawd xwb. Twb tias quav ntsis tsuas mos dlis kuv taug li. Sunflower tawv paaj na. Twb noj paaj luj kawg. Tsis no kuv cog tej cov nais tawv paaj li ntawd ces qoog ces kuv nim no tsis tuaj hlais os, kuv tsis cav kuv qhuav qhuav kuv mam tuaj hlais no ces xyov yog nas ncuav los noog muab rhu tag li ces kuv mam tuaj txav ces tshuav cov plhaub xwb na. Ntsuab mas txiv tej lub no dub hov lawm, txiv dlawb quas rau tom tej li dleb ntsuab na. Tauj qab kuj zoo kawg hab na. Peb cog tauj qab kuj tau noj hab. Ho txob los txiv dlawb vog li no. Teb chaws no mas ho txob qe qe taub li tab sis mas txiv zoo zoo li hab na. Tsob taus na, ob tsob taus ntev taus noj nyoog. Cov tsob no noj tsis tau hab. Cov no yog nplej, cov no yog cov nplej kws cauj tshaj plaws no na. Mas nyob Minnesota no mas tseb no ib tug yawm Hmoob cog mas txhaj li tau noj xwb. Peb mas thov noob nrog nws lug es xyoo no peb cog. Tej caij no kuj txhawv nplawg nta lawm hab. Tuab tsob maaj xwb mus dlaum coob kawg nkaus. Maaj qaab npaum no tau xav qaab ua luaj.